Qatar Airline, Qatar tung ta ung e, Malaysia pansa in. Topa in cidam Qatar i tungsak e. Halleluiah. Topa hi. Sawt khol lo. Kipei kia pai dita. Kikimu nai lo. Malaysia pan ia Qatar tung. Tan si kia pai hita e. Passport ma kici ta mel mo ne. America. Pacha. Tana om sia. Mas. Ta ciang toi pai. Topa hang tawh. Na. Qatar tung ta ung e. Atlanta, Georgia Airline a kai kia ding hi ta ung e. Vanleng ah. Topa hoih e. Atlanta lang manaw ta ung e. Topa in thungetnate ei dawng. Sure, no bathroom inside, no water, no liquid allowed inside, no trolleys inside. Zunbu om lo ci. Tua na a sung tun ciang, i a sung a ngah nam ciang zunbu om lo. Tui thawlte bangte keng thei lo ding. Tan si kia ta hi. Bai tuam si. Pawl zin zong. Talanga ka len ua, ei i len a zan a zingmawng leng hi a, ia. Tana Qatar zingmawng a tung. Zan. Tana zalai, zalai. Zalai leng. Malaysia pansa zingmawng nai 3 a leng la. 3 AM a leng. Oh, si, i pe, Georgia pe, pe yan. Oh, i kile lam em. Mali pana zingmawng nai 3 a leng vu. Tun le tana zingmawng nai 5 a tung. Qatar hi, taten Qatar Airline ia. Zingmawng nai 3 a kitung, kileng. Zingmawng nai 5 kitung, talanga nai 5 hi a, a Mali ciang a pen. Zingmawng nai bangzah hi ta dei, nai 10 haw ta va ia. Tun. Oh, i. Na nai kikhel nai lo. Oh. Zingmawng nai 11 ci, Mali lang. Atlanta zong 11 hi ta va nia. Tam sung a pen zingmawng nai 6 val ia. Nai 6 val. Topa i gualzawhpih kawikawi e. Zingmawng nitak kimak kawikawi e. Halleluiah. Pasian manggam a di kalsuanna. Topa man ei zawhpih kawikawi e. Halleluiah. Topa hoih hi, Topa lian hi, lungkham hun ciang hong kem a, ama a bel. I pei kona. Sweden ai cia tam yo. Vanleng tung ai a. Ma zingmawng ta cia. Ama a bel mite a ding. Sit mial mawl e, leitung a zong. Tam bang a kisit ba ia. Usu kisit. Tum kisit. Kon kia kisit. Lut kisit. Vantung, vantung a zong kong ko ci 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 ia. Mi zosia, lunghimawh so. Mi zosia, i nuntaknate sungah citatna tawh, siangtho nuntakna tawh, i nei le i nei lo pen mei tawh i kisit ding. Khatvei cia eima i kisit ding hi lo, i sepna mei tawh kisit ding ia. Hi ci lawm na tawi pah ban khat kha nai so, ni vei thum vei zang. Go, like, title. Just print your passport and come to the counter. Oh. Mangla. Yes. Atlanta. Thank you. Welcome. Proceed here. Yes. The bag and the content all belong to you, right? Yes. Belong to me. Yeah, niang ci. Ei kisit ta mial mawl ho. Thank you. Kisit ta mialmual bek, kisit kia ta mialmual. Ko ni la van dawi hau lo. Malaysia van khat popo. America sum tawh kimane, kimane, ca kimaw. Kilung kidei ta mialmual. Zingmawng. Lenta kisit kia dih. Kusuana kisit nawn sia lo. Tung ta la. Tun khat vei lut kia i khu. Tami khuate leng dite dana lut i a. Topa Malaysia gam pansa in Atlanta lang i manawsa ka tang tung hi tang e ka lawm tawh. Susian tu dung e Atlanta te. Malaysia Susian. Malaysia Susian. Na du le ngho ta vu. Sit kia ta melmol ka re. Topa aw, nong itna lamdang lua ing e. Kong pen ba khat sung kang ngah ding. Ci vai le, bye bye. A tun nau theihsak pah bong e le. Bye cia, bye cia. Lam bye cia le. Take out laptop, iPad, camera from your bags. Okay, bye.